Y diwrnod wedyn, hynny ydy y dydd Saboth, dyma'r prif offeiriad a'r Phariseiaid yn mynd i weld Peilat. Syr, medden nhw wrtho, un peth ddwedodd y twychwr yna pan oedd e dal yn fyw oedd, byddai'n dod yn ôl yn fyw ymhen ddeuddydd. Felly wneidio orchymyn i'r bedd gael ei wneud yn ddiogel hydrennydd. Bydd hynny'n rwystro i ddisgyblion rhag dod â dwyn y corff, a mynd o gwmpas wedyn yn dweud wrth bobl ei fod wedi dod yn ôl yn fyw. Byddai'r twych yna'n waeth na'r twych cyntaf. Cymerwch filwyr, meddai Peilat, a gewch chi wneud y bedd mor ddiogel ag y gallwch chi. Felly dyma nhw'n mynd a gosod sêl ar y garreg oedd dros geg y bedd, a rhoi milwyr ar ddyletswydd i'w gwarchod.